rogo we abakindo buruna sa versi bisho batisa nakabiya nga ko nga Manase ko mangi wuri ko sushi rogo we kini mangi angua na soroka kini sana agumba sangba toro na abinza ko mangi bibita pa ni dungu he kubangiri Yakova kagara jinga akuchiko wo jaja keke apa pehe ani mama kagara jinga akuchimboli rogo gani mungi apa ngugu Manase mangi hele nakabinga nga kuraku imarago na nyerogo bichimo Yesaya mwambe versi irana biama bahanga bawena liboa kuchi buru 20 hoika yani furoni onindufuo aira soroka na abinza nga oguyo na furani patapata na urumufugo anga aboroka agbatapai bege yombolite kei gbatapa unga aboro dagba kangba aboro yo sana hedo gbatapa unga aboro olinemi dagba kangba aboro yo anduka sana kangba aboro chipapa unga aboro ini bichimi naga karagapa nga wekani yani fuluni andu chipa ngua andu chipa soroka andu chipa go abinza andu kwa abinza yo kanadanga yo ya ane sana mboli chipugwa karapa anatalago na bodunduko kuku yugu jene fulani kuna ome beko kuna tondu apaidu beko chinandu kindi kumbataki ni ya oni ndusaro gute nasa desire pai kaya furanga kuchi gipaire ya nilengo kajiro rago adunga chipoyo ya amin ango kupanang bachire kingba dulere ngegine ani ndusaro rugute ngegine njiko ngomboli sangbamboli chi kasingya aparu kana kama gusaka pomboli ana kasaka afaboro ana saka harogo rugute ngomboli rogo gusaka panga ngomboli rogo sangbamboli yo na desire apanga gine desire apanga guida pase ngaga Yesu Kristo ida kuchi Yesu arugutenge gomboli na ida pase ngaga Yesu chedo panga anika kuchini yeki anika afrane faboro kaningo na pazegyoya chido na kuchuguru kutenge gomboli kaningo na polirani kaningo na go shino na ngaga azante tado shino waburu ngogu na rakada barania todo pachirania iyo arewe uborone ka furanga kuchegya pale ya kuchiguru kutenge gomboli ya nilango gyonorago kashadunga chipoyo ya gyonorago ngegine imarago ngegine sangmamboli otadu chimangba nga ona fulani kuchiguru kutenge gomboli bora fulani kuchiguru kutenge gomboli ya nilogo bichimo kinji bora nasaka pomboli kinali ni logo bichimo chilogo matayo buru no we buru na liboanga onainga wa one inongo ziazia kekapai na gamboli tanduya onainga one inongo yineya one inongo ziazia kekapai na gamboli tanduya na yu panga bubana pana manga halme na bahadunduko chine yebembi ko ane inongo ziazia kekapai te ainga pai anamanga bubana pai biko ane inongo sangamboli te mbuli lugutan mabako sayo bana fohote Gopani kama ngani ira mbiko ane nungo lupa ngagamboli welite. Sulugo atambua hem kama sana na bawe na riboa gahavorsi kama sana bishwe. Sina yawe gapai wa baro chipandule nga imarago mbegi jene gapai gadapai gamboli pai. David ya mabigi pale ni chiko bakuriyo nga mboli pai nga baro
bano ngigini bano ngogwe na hasarago umeno bitumoni chini nagbata baro tado bruko we katanani chipapa chi hanshulirago chinduro chinga mana tangba jene gani ugena na tangba harme nga ngogura kanga giza ginone chinaido panga ani duna baro nga gomboli chidunga imarago chinigo gini pali nururu he na gini pali nubagbara he chinga imarago mbagani jene anya kasana sangba atoro na abinzaya kanyo nangba awoyo chipa kigo hilu apana ne fulani ya Yesaya bawena alibwa biata ono gutoronga ga Egypto aduni kungbo he gboa rogoyoyo me agbara so guru painga gayo ya agbata pai be akpia he na be aira soroka na be agumba sangba atoro na be abinza biliane wa yogu ili wapango go Egypto na manga ha Tiregbo Moise Moise ajiga kombondo ndikini na nikubolo bangiri Pharaoh tado emba konga Pharaoh bale afo kubogu ngondole sana zikisatiro nuwo kubolo bangiri chipaka igo fiyonga mbuli na omechiko gumenga gu Moise munjiga konane na jaga umenga gomboli ono ogwa nebinga ngaga Egypto yo munyi ilo pa manga chigoyo ina ga yang bondo kini bofu he kini Qur'an kina wo onu gupono muyinga gumbondo ngaga Moise chambifi ga yang bondo na bodnuko chambifi ga ya ugwa wo ngaga yole na bodnuko e bofu ga yang bondo sikisatire ni wo no gu umenga gine gu umenga ga bakichimanga yemu ya pare nani anga borho duna o mechini arme kamanga yiri wo pate kan mingo he ya mbaga yiri wo pate biriki dukani mungi bwa kan yiri wo pa ngani he hochi boro kina yiri wo pate dakuba satana a gukwamanga ha chashi sanga ga omega gombolite kuna manga akanangana ni bonani anga pa hoka kumungi he tikishishiranite amechikishishi umenanite rogo Yesaya buru na alibwa biama china yawe miazogaro kusendeyo mafura kina sendeyo furaro akura sendeyo mvutuyo fugoro akura sendeyo wakina gu boro gumba sangba atoro fugoro akura mvutuyo wakina pata mina tambombo libenga ogwapa kwa manga hana baha kuna manga achipalani na roga kunyomuseyo chilo jeje kikiapanga mbulia monga nga pai zanga ka pehe fuga ko muyombo mbatate ogwapuni kunika manga kuna mape chipaka bachika Yesu kwa makida ka kumalaika kipenga ikabachika gude chipapa abori pilogo ime mai kwa makida ka amuyembunga ipenga mai nikana chipawe rok Sodoma makida ka malaika nga wenike ye aboromba kejichio chipayanga daging bine mbali makida ka malaika makida ka muyembu nga bimbire anala karogo chimambide kanyasa ya zwazo niwe kwa mbali ama pehere ngawa mbali pehere nga satana ika bako kusendeyo kuna ka afura kana sendeyo kuna ka afura kana sangba atoro kuna ka afura ni pata fuko kuna ka afura kana sendeyo ana mchana je upanga ogwapata tana manga hane mwa fuko kwa afura kuturaniyo kana sangba atoro sangba ogwaburu ne mupiko ka agunde sirani nani kumbo paidu ni mapehere kumbo hendu ne biro kitabu nga Yesaya kumbo hendu bua anga he hongo kwa kina ne frana rogo musumo ku kina ne frana ka frana ne rogo pata ka mangana ne yuru nga na agunde kumbo paidu bonga yipare chado panga ana agunde te mun kido kutu kana gamu mboli
roga paye dum mun ka bingbara go bi na bata ugwa patoro ana janeme katika chingo mange tuyote anga he ho kan hike yawe patoro ka burge dundu gote nami najia patoro awo miki ndikayamba aburga ne ajarani iyi kajia ku patoro meaja kachimingote mibiko amalaika ngaga satana yo bibita malaika izo inchiyo na gundagunde omayimbo limu bya Yesu ni inama ora ino tumo pachirani kilo pangani du dedede membiji namboli aji bito mangege ya yili wapa rogogo umengaga bakachimanga ina manga hane me kinji guru ni na da ka biye go movie dun ngaga kan ba bore na ya chini horror movie bore nga ona fuchiro ni ka biye go agwa manga panga ga bakachimanga sai kalimu makorogo boro chipachikuru chikimbwambo a Maria na Yosofo anduni na Yesu ku Yerusalema embuko toni ya manga bena yona kote iki karagachiyo kimbukoyo zanga ka batako batafu igbali ka karagachiyo iyo jadake kapana ya karagachiyo churusa ikida kaya beranga pako ya ikachingi da pako furu na machi itu ka batako ya batako chupapa uru biata kuingi be chupapa uru sa iki batako chupapa uru biata na wodu ogu mangani mangapana mangahaneme kachiku sayo chimboli puru sa paka karagati se sini kambwambo chika pakara fulani chipani karagati fulani kuru gena ya gamboli chai dangani chiku sayo toni kandara sa chimboli te rogo uwe Atesaloniko uwe gahavor silibwa kuchi bawe sina ya guniki ye kusangbogu mangapayo ngaga satana nitondu dunduko no gwa paye ina pachini na irajire iri wapai no gu biliki dunduko ngaga ira pai chipoguyo nepi mbiko ya kanga kuchinyo murengo ibote shiyote wa anabiha rogoja jake kyapa vovondiko nafra chipapani walenzo ye gunini kaye na manga sangba satana na tondo infra na rogo tondo mungi apa rogo tondo na ome aburkini jikuchige manga apa kini jikuchige atungusa apai china yale ye ina apachini irajire ili wapai dunga ya pale bilikidu yeyo bilikidu ndukungogu satana kama nga hachi yanga rarame kananga oguye naraka oropoto sende ono gbe chipopo oguye na epiki odutu musa apani chipopo ipipi aboro olinemi umu ebironon kodikoji apanga pombo yene kadado kanaye na apa satana ni kadu kanaye iyo lewe guburumu ni epingu nyomu rengo chipo iboteshiniya ni pepi otadi yenangani ananga medanga iningire na popipi aboro na pa torote biko menaka kakuchi rengo chipaka bibata rogo mataye bishe buru sina yawe bombiko yemi fulomiwe kogoni luru pai ekingo chuguru pai ngaga abaki apai na afarusi ya oni elimongo kurogo gumbi ngaga ngbotuno wasate kogoni mangaruru apai ekingo sushiga abaki apana afarusi ya elimongo mboli mbite gulina yawa chinego gine fulani kana batanga samumbuli silsili ya kwa penga onu batale onu kibili onu batahe onu kibihi onu nani boji mo iki wura fuloni
burna gbata hene bi ebi burna anoko mujimo ya ora fune kana manga yipare ya ana bingo mbolimbi wasate Yesu Kristo pe ni ngbako ando aka na mangi pai shishi afarosi sushi abaki apai rogo gani ida pase yo na gasa mbo musumucha musumu moro siegba ne yiforo ini furana ma ngamu kugikina buruni wale nzu mukubikina buruni nzunzu ni dule nzunzu banyiro yamulengo nganite nanga he Chirogo yigoti bawe na biata kuchi bawe na biama uwegine bakaching manga wo ukimangi bakere yugu pai woko mangi we si zono ngbo tunuyo kusendena kubongiri aboro ukibiriki eguyo naraka awuru pato sende ni ogwa paye ina pacheni ya shapa hafuru kubongiri nyirinde niya fu oguyo naraka awuru pato sende imbaka jikpia nyirinde fu aboro ilishiru ngoguru ya deweru ni basape ukunya ni ungoru amina anakabiyelinga satana nga wo namanga bakri wigwapa kana ngaboro nani unika manga wechi zono mo wotunuyo mbuliki dungani bulikarani buliko gwaboro naraka awro potosende Begu amanga berena gamboli paya buliki kono hoyo owrine mine kananga abro poto sande ne boyo bono gogo ni katpala ko sayata ipali do kachimangi fu ka egita ogwa abro ngogu yo ngamboli yo chogu yo anya ngamboli yo ya he kono satana idaha kuna do iliso okwana idaha okwatuna ha mbutuni kuna do kajagu banga gamboli kusungu kubako kazogarago mbata ngamboli iliso kwa idaha kwa yafu Yesu rogoga ko abiriki kwa na manga kuchi gani gwa Yesu roga ko asada payo kwa ido panga Yesu ilishiru kufugwa hanga gizaginore fuko nga Yesu ameno zaginore anga satana nanja hate guri aboro dumbali akufuyo mbali akushefuyo mbali do satana mbotule kukiye kono kuzono kusanana kimengi chikongo unga iragi mbine iliso satana aidaha alimuka iliso satana wana manga pyaheni nyilinde ngogu organization na manga sunge nagu umenga satana utadu kanisa ngogu na manga sunge na ume satana natungu sawa pai duni iraha kanisa liduna subupanga satana na andu sunge nani kananga aboro kinji kumbataya nanga hekina ho chiyangarara me owrine mi nanga hekina ho satana omwino kuna gwagbu kwade ngopa abuli ni kotika ani pako abana kasoga kuna gwagbu kini manja pani kini buliki gira goyo omwino gusura ko ngogwa ana bihane no gbana hele jeje ke paya ngbaya ko chama sisa kura malaika ngako muyimanja paidu ang mangkaya bula ko shiko ngawe ni malaika kuna gwagbu chipaka ni pako ani kakako aka kwaida opatele ko ngagbia bichimo kwa ima asadaka gako sunge biliki chipa bangare gbo ko ini bilipa bilika matunga aburu dunduko na kona dungu aboro krogo gako gbina biliki na gako patoro ko inani le boro pako dunga bakachi manga ko inani chikwa buku gihe guko na chaliyo kusaneno nakura fulia boro malaika imarago chikuweli bakachi ngodu gwana jahanga Yesu akuru kartumunyo putadu
sura nga ga Yesu chatna ka kpara ka kusa hume abrokini manafugi pale katna ka kusukweme kuchini kaambira ha tado kini ilishie masiriyo mshishfa kana ho yayimba nga mshishfa adra gurago ya Maria Virgin na kuruyo fabro ikini duwa kanisa ene limani Maria Virgin akuruyo yamulengo dinga Maria Virgin akuru masiriyo likindi ningi naongali nakuru masiriyo fulani lakini duwa kanisa ene limani logo njara logo jaja kikyapa kebi upanga guhe nakuru masiriyo langa Maria na adute anga Maria na adute ulinemi guko na chaliyo kuna mungu geili wa pale anagihenga Yesu kurogo dungo aragaleme agora gwakora kasha kuru ime ya bakata kashinde gweme le kambira aje papa ambira panga ikebihusa aragoyo ono Yesu rogo gwimeteri guboro kurogo guhenganene anga Yesu dute Yesu nkiyege kukiye kuliksandare belewe akibenga kunanga boro were wakone yawa na Adam edeniyo kunino hugize jinone fulani okoye nani ofi Yesu ngatalira goyo kunada ani ni go konko ino hemboli ai makka tadu mboli ai mazalani chini kukije berani ai kono mboli ya okon berani kwa ngani ni heya satana ndo pangani ni mboli ni gine kwa apachi ni berani tungu apako no mboli ya maoka berani mboli adanga ani ni ya mambutu nukani ngalenga kana nuwa koyote kani ini gine pana manga koyote mboli na okogwa pale berani akura he kana ne bingo ni banyirani kana mboli na oko chirani satana ndo panga ani ni ugwa panga gumbuli oko berani kwa nengi Adam mboli amaya kono ligili ngwale ono ekpepi satana kikya mbuli kaza ka onkidu kono mboli kuino wena pai chikuwoli kono nangi chipopa izanga kailiso mboli kimwe kono upane iliye tado kumwe kono upanga waida imwengi ikini mayupa nelangongo satana aiji imwengi ya pale do nasa ndo satana kuchi aliyo kwa yawe unadua kina mboli kini wena pati bubane pai kukiye belewe une pingote kono bang sa pamboli aje kumi nani kiboli banja korogoy toni kamu ino panga banja logoya mkaje gipale jikisomo muno upana manga pingote patoro neigo kupanga ulya boloye beguheya embanga progress ini kasona kida wakina mboli ni chiko chidana ya chinewe borone kwi nandu kumungotu hiyo nikindi ni ungani ukayawe ya bachikalani ane kandu kadaru level kandu kasona kandu kumbata kadu kana mboli borone kadu mboli te daku bamboli akushia aboro kana aboro mboli kikushi anya kana anya mboli kusha ngwa kana ngwa amalaika kana amalaika kangua bu kushinga ngwa bu kachikushinga blikitote mkumboli ama fuhe sina kusa kana bu ngangwa bu blikito kini kushikina blikito kashitaka manga blikito nakusa bu kini kushi blikito na yu panga ira pakono ho anga an kadaro gumaranga ngaga an kadu kana mboli te anga aboro mboli kidunga kana mboli nyaye kinji kumanya muna manga kana gwa pai maida ha nichiro kamsana ngamboli chipagini padnu reo tadu chipagini padene ira haya nibban haya mumi kana gupane liroyo uwa satana afu aku suggestion kutulania kula aboro na yanwe
kamuduni rururo munga kina Kristo ni chiro. Muni rururo munga kana Kristo mikumna munga rurupai. Michimi. Munga kana Kristo. Miku kuna munga rurupai munga Kristo. Jaza kikiapa mapenga ruruboro chini te kandarasa. Yanasaga gani bena no gwa wena pana manga kana kuchichirani kuchichise kubamboli akitna kangana kana chirani kaibi kana chirani kubakana bikana Yesu kini ngale kana kuchikosa ngako ngagu ruboro ngugu kana uli kako chidu ngugu pasatana asagese frani ana aduwali mbatafu ikushirani ana adunga chinite guborona yawe boro pingote ali araka dungani boro progress edungani boro pire ni ali araka ali araka dungani milanje gya pala jajbe zire apodo ara gya kutulani leo linemi nga boro pire kaya ali araka pio ngara kate raka ngi piate ya padu wele chini bakya dunduku kaburo nyingorani ya jaja kikya pai ni yugo samamboli fulani ngakpaima buli mafraro kusangwa kufrane ngakpaima chipopo gya pare anik wakindi kumbatai ka bingo gini mena pongo gobole ka fraj papa frane chapa sangba atoro kangba boro nongo heta o jaza kikya pa pehne birogo batungu chipa alibwa bishobotisa ku chibawe ya geyo nyomuse ngoba gwaburo no mpi geyo nyomuse imo kina geyo sogote na geyo pihe a kabete he adunga fiyo brewe rogo gupai na manga dunduko chi uru no ya geyo nyomuse kachinga biya na nyomuse fulani otadu fuo ulio fa gumenyo fa ne aboro oye pini geyo nyomuse imaru chimanyasa kivra kadunga ya dunga aira sogote ya soga aboro onye boro ipini gani sogote ima nyasa gani pihe gani tatamana gani ma bangilise gani binania mange gani donga sungene ya pali balewete yeyo ala frane we abete he adunga fiyo belewe rago gupai na manga dunduko chi uru no ya bete he hote he hango guna manga fure kile kya boro kama yifu kangba borote jaza ki kapa mape dunduko wapana manga dunduko fure kile kya boro kasimengo fu kangba borote guvorsi bawe kinya gupa bimo kamanga ha ni bero momangi he na omero bombi kusungi erogo batoro pipya boro yo mandu kuoni nite bera pai na ino he na tatamana ate amina webero ke bie momangi na omero dunduko mukumungere kile kiboro ni bisungi mukumungi na omero dunduko ne yamu mungi he bombi ko singya ebukyo ye borama ngasungi bere ebukyo te borano munguru kama ngasungi yotadu kali gene na kakatna kamanga kurawene apa bere bebu nya manga haniki ni poto chini yake yeyo rawa emiko yo sunge rogo ba toro pipya boro yo mandu kuenite rogo original translation ni
Naya sunge rogo otadu sunge munu yo mandu ko anit ono yane ba pipi aboro taman baboro na mungi translation ni kana gwa aboro tuna kana gwa abara ga to riyo chiyat mungi translation rogo original translation bo pipi aboro nga no muno yedu mbanga hawi rogo parabi inde chirungo polisi nga 8 sunge yote bera yote tatamana yote umuiga mapaya wali mukudukini kana ongaro niwe ni mungi hegbe zanga pakana mbulya imaka aboro na afrana na tokangba aboro chilegba yudo na arkebi panga kura aboro kono na afrana na tokangba aboro labrachi kanile gbaane me aboro kono na afra na kangba tadu na afra na tokangba aboro sa kolindo bawe boru ono yemi ogwahea ganjiria no tumonani fua daimuna fumbolite ono mekwingo yomu mbanya dudagboro ni na daimuna ate fumboli afraha yegine buli na fara nga aganjiria nga adagwabranye nga yudo ya gwabranye nga yudo nga aganjiria ya anatumo nagania mutumo fua daimuna nga ada atoro bakchimanga nga daimuna fumbolite mutumo wana tumonani ande tolombuli ni vovo tolombuli utado ani dua vovo poloni sikinyesi utado ani bukaji dena ni wene ngai ana yawa ani yere goron yayo ani kusuko kule chipapa oka makuru hoka dukuli guhe munjani hele ana kusungu kule ya makwatu makulie anamu ipare rupa ruli mumbolio kane nungana mangali mumbolio ya iyo lewe ugani mutuma anafuele anafuefa daimuna nga fumbolite mbiko kasinja animbe utulumbuli dua vovo poro kani poli fumboli kuligo he munjani hele melimo Yesu makudwado kuchimiko kwa mwepi kula kwa kikuru chipapalani gogu kule duni jangrihe anakula kule hubule ni kaduna makuchini chichi kule Yesu chido iyo lewe yemboliane fulani we mepingo yomu nangba ya de ni na daimunate ada kayara gonya kayawe chinga makuchi pagi het guhanga gumya mga poroyo karete achimbe na yara gonya chipapa liru nangba go chimangba ani yere gonyo aki liru ki nangba go hibigani abia aki bataka chunga ana yara gonyo ni mupanga makudu kulirani rogo yugochi irana sa bawe na biama bombiko aminga daimuna namongo gwa pai ye na pachini nga ogura nandu fo abukindu zigino dunduko kadumuno yo ugu vura ngaga gu bakelera go ngaga mboli ngogu ko duna tondo apai do atoro adaimuno du ngogura namunga hirwa pa mafresh pagi apare ni dungu he atore nandu sunge na bukindo kali liwo gwa burmo yazugo yadunduko papa bursili aboro yadunduko ko kanyamu bursili ili
Sena ba hadu ni kwenda kali ni balisi balisi.